الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام والإيمان وأطال الأعمار إلى إدراك شهر شعبان ونرجو منه أن يبلغنا إلى رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله الكريم المنان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد أدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد منبع الأكوان وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Husin bin Alwi bin Tahir, serta yang sama-sama kita muliakan tamu kita Al-Ustadz Abdul Rauf yang datang dari Banjarmasin. Beliau merupakan alumni Darul Mustafa Tarim Hadramaut, serta para tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah Majelis Zikir Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita ketahui bahwa malam besok adalah malam nisfu Sya'ban. Dan malam nisfu Sya'ban adalah salah satu daripada 4 malam yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. 4 malam tersebut adalah malam Hari Raya Idul Fitri, yang kedua malam Hari Raya Idul Adha, yang ketiga malam Lailatul Qadar, yang keempat malam nisfu Sya'ban. 2 malam dari 4 itu merupakan malam hari rayanya manusia, yaitu Idul Adha dan Idul Fitri. Dan 2 malam berikutnya, yaitu Lailatul Qadar dan malam nisfu Sya'ban, adalah malamnya para malaikat-malaikat Allah, malamnya atau kita hari rayanya para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam esok merupakan hari raya bagi malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala selain Lailatul Qadar. Berbicara tentang kemuliaan malam nisfu Sya'ban, dalam sebuah riwayat Nabi Isa alaihissalam pernah berjalan di satu gunung. Lalu di gunung itu Nabi Isa melihat ada satu buah batu besar. Satu buah batu besar, di mana batu besar itu berwarna hijau seperti zamrud. Menurut riwayat berwarna putih seperti susu. Karena terpesona dengan keindahan batu itu yang memancarkan warna hijau seperti zamrud tadi, Nabi Isa terus memandang kepada batu itu dan beliau mengelilingi batu tersebut. Lalu Allah berwahyu kepada Nabi Isa. Wahai Nabi Isa, ujar Allah, apakah engkau ingin melihat yang lebih menakjubkan daripada batu itu? Nabi Isa pun mengangguk, ingin melihat apa yang lebih menakjubkan, apa yang lebih indah daripada batu yang memancarkan warna hijau yang begitu indah tadi. Maka batu yang besar tadi tiba-tiba terbelah. Dan dari batu itu ada seseorang. Di dalam batu yang terbelah tadi ternyata ada seseorang yang sedang duduk bersila, berzikir, bertasbih, memuji Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dalam batu itu ada orangnya, ada manusianya. Dan manusia itu dia sedang berzikir, bertasbih, memuji, beribadat kepada Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah.
Lalu terjadilah dialog pembicaraan antara Nabi Isa dan orang tersebut. Ujar Nabi Isa, berapa lama engkau telah berada di dalam batu? Ujar si orang tadi, aku telah berada dalam batu ini kurang lebih 400 tahun. 400 tahun berada dalam batu untuk berzikir, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar Nabi Isa, bagaimana engkau makan? Ujar si orang tadi, apabila aku menginginkan sesuatu, baru tagaritik terlintas di hatiku ingin makan ini, Allah sudah menyiapkan. Baru terlintas di hati hendak makan ini, Allah sudah menyiapkan. Dan ujar Nabi Isa, bagaimana engkau hidup dalam batu yang sempit ini? Ujar seorang tadi, sebenarnya dengan kuasa Allah, di dalam batu ini lebih luas daripada bumi dan isinya. Kemanapun aku ingin, langsung. Artinya ini kada sempit dalam batu itu. Di dalam batu itu dengan kuasa Allah, si laki-laki tadi merasakan luas yang begitu sangat, sampai dia merasa luasnya itu lebih luas daripada bumi. Inilah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi Isa munajat kepada Allah. Wahai Allah Ta'ala, adakah orang yang lebih mulia daripada orang yang beribadat di dalam batu selama 400 tahun tadi? Artinya Nabi Isa begitu kagum dengan orang tadi. Nabi Isa begitu mengagumi dengan orang tersebut. Sampai Nabi Isa menganggap orang tadi sangat mulia. Begitu mulia kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang lebih mulia daripada orang tersebut pada anggapan Nabi Isa. Lalu Nabi Isa ketika munajatnya itu dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah Ta'ala, wahai Isa, ketahuilah bahwasanya seorang dari umat Muhammad yang apabila beribadah di malam nisfu Sya'ban, maka kedudukannya lebih mulia daripada hambaku yang beribadah selama 400 tahun dalam batu itu. Seorang dari umat kekasihku Muhammad apabila mau beribadah di malam nisfu Sya'ban, maka kedudukannya di sisiku, ujar Allah, lebih mulia daripada hambaku yang beribadah dalam batu tadi selama 400 tahun. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Itulah kemuliaan umat Rasulullah. Kita sangat bersyukur kepada Allah bahwa kita dijadikan oleh Allah bagian daripada umat kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini kada kita minta. Allah telah menganugerahi kepada kita nikmat yang besar. Allah telah memilih kita bagian dari umat Rasulullah. Allah telah memberikan kepada kita nikmat yang agung bahwa kita dipilihnya menjadi bagian daripada umat kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika umat Nabi lain 400 tahun beribadah dalam sebuah biji batu, dia habiskan waktunya untuk ibadah dalam sebuah biji batu tadi selama 400 tahun. Kita sebagai umat Rasulullah hanya dengan satu malam beribadah kepada Allah, berzikir kepada Allah, mengingat keagungan Allah, bertakarrub mendekatkan diri kepada Allah, hanya satu malam, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka Allah akan memberikan kepada kita kemuliaan melebihi daripada orang yang beribadat kepada Allah selama 400 tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu malam besok ambil kesempatan. Malam besok jangan disia-siakan. Perbanyak amal, perbanyak ibadah. Dekatkan diri kepada Allah. Karena malam besok merupakan malam yang Allah anugerahkan kepada kita umat Rasulullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena itu banyak amalan-amalan yang diajarkan para guru-guru kita, para pendahulu-pendahulu kita, para salaf kita, yang dengan amalan itu mudah-mudahan kita menjadi hamba yang dicintai Allah dan dicintai Rasulullah. Kita menjadi hamba yang dekat kepada Allah. Kita menjadi hamba yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak malam besok sebagaimana yang diajarkan oleh para guru-guru kita, kita sembahyang maghrib berjamaah, kita baca Yasin 3 kali dengan niat pertama dipanjangkan umur untuk taat ibadah, diberi rezeki yang halal dan berkah. Yang ketiga, kita berharap untuk diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Kemudian disambung dengan salat Isya berjamaah, karena Nabi mengatakan man shallal isya fi jama'atin faka'annama ahya nisfal lail. Atau kama qala, siapa sembahyang Isya berjamaah seakan-akan dia menghidupkan separuh malam dengan ibadah. Kemudian lagi banyak ulama-ulama menganjurkan agar kita melaksanakan sholat hajat, sholat tasbih. Di mana sholat tasbih ini merupakan amalan yang diberikan Rasulullah kepada paman tercinta Sidin, yaitu Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Ujar Nabi kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, Rasulullah mengatakan kepada paman tercinta Sidin, ya Abbas, ya Amma, ala uthik, ala amnahuk, ala ahbuk. Wahai Abbas, wahai pamanku, apa tidakkah aku berikan kepada pian? Ala amnahuka, ala ahbuk. Apa tidakkah aku berikan kepada pian, ujar Nabi? Apa yang diberikan? 10 perkara. Idza anta fa'alta dzalik, apabila pian menggawini tunah, ghafarallahu laka dzambak, Allah ampuni bagi pian dosa pian. Awwalahu, yang awalnya, wa akhirahu, yang akhirnya, qadimahu, yang terdahulunya, wa hadithahu, yang hanyarnya, khata'ahu, yang tersalahnya, wa amdahu, yang sengajanya, saghirahu wa kabirahu, yang kecil dan besarnya, sirrahu wa alaniyatah, yang rahasia dan terang-terangnya. Jadi bila pian manggawi, wahai pamanna, nang inina, Allah ampuni dosa pian, nang tadahulu, nang terkemudian, nang lawas, nang hanyar, nang sengaja, nang kada sengaja, nang kecil, yang besar, yang rahasia, yang nampak. Apa? Yaitu sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih. Itu sembahyang tasbih. Disebut Nabi 10 perkara apa? Karena betasbihnya itu 10. Betasbih itu hendak waktu berdiri kita bertasbih, rukuk bertasbih, i'tidal bertasbih, sujud pertama bertasbih, sujud duduk antara 2 sujud bertasbih, ya Allah. Kemudian lagi sujud kedua bertasbih, kemudian sujud istirahat untuk duduk istirahat. Jadi berdiri bertasbih, apalagi rukuk bertasbih, i'tidal bertasbih, sujud pertama bertasbih, duduk antara 2 sujud bertasbih, sujud kedua bertasbih,
duduk istirahat sebelum berdiri bertasbih. Dan itu 10 nang 15 itu cuma nang berdiri. Napa nang bila digawin nang itu 10 macam tuh napa dia? Nih, dosa tadahulu, dosa terakhir, dosa nang lawas, dosa nang hanyar, dosa sengaja, dosa nang kada sengaja, dosa halus, dosa ganal, dosa terang-terangan, dosa nang sembunyi-sembunyi. 10 ini nah. Artinya 10 macam dosa terhapus dengan sembahyang tasbih nang ini. Napa 10 macam dosa tadi? Awal, akhir, nang bahari, nang hanyar, nang sengaja, nang kada sengaja, nang halus, nang ganal, nang sembunyi-sembunyi menggawi dosa, nang terang-terangan. Itu sembahyang tasbih itu. Mesti disebut Nabi 10 perkara. Karena dengan kita menggawi tasbih 10 macam dosa terhapus. Dan ini je Nabi bila pian kau menggawi wahai paman tasbih nang ini kawas saben hari bagus. Bila kada kawas saben hari seminggu sekali. Bila kada kawas seminggu sekali sebulan sekali. Bila kada kawas sebulan sekali setahun sekali. Lalu kenapa para ulama kita memilih malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban itu adalah malam tutup buku setahunan lalu dibuka buku hanyar. Nah, dengan kita menggawi sembahyang tasbih tadi, dosa-dosa kita nang 10 macam terhapus sehingga buku hanyar dibuka bersih. Buku hanyar bersih daripada dosa. Dan kita berharap dengan awalnya itu bersih, tambah dan zikir nang kita tambahi kena selain sembahyang tasbih, artinya dosa-dosa nang kita gawi selama setahun sebelumnya itu bersih nang 10 macam tadi. Kita tambah zikir nang macam-macam pulang, tambah zikir nang diajarkan guru-guru kita, ulama kita. Maka apabila di awalnya itu baik, maka berharap kita sampai ke akhir menjadi baik. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu, ujar sahibul hikam. Siapa bercahaya awalnya, siapa bercahaya permulaannya, asyraqat bidayatuhu, bercahaya pula kesudahannya. Bercahaya pula kesudahannya. Dan alhamdulillah ulun dapat ijazah daripada guru ulun Tuan Guru Haji Muhammad Abrar Dahlan tentang riwayat hadis daripada sembahyang tasbih ini. Sehingga insyaallah apabila kita menggawi malam besok sembahyang tasbih ini ittisal tersambung dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang bersanad atau kada itu beda. Amalan yang berijazah atau bersanad lawan yang kada itu beda. Karena amalan setiap amal itu apabila sanadnya tersambung lawan Nabi seperti mata rantai. Nah, apabila kita tersambung dengan Nabi, ini Nabi di atas. Para wali-wali di bawah kita beingkot. Nah, walau kita bergerak sedikit maka akan menggerakkan yang di atas dia. Artinya apa? Walaupun sembahyang tasbih kita kada sempurna, walaupun sembahyang tasbih kita jauh daripada kata baik, kurang khusyuknya, kurang bacaannya, atau kurang segala-galanya lah. Kurang segala-galanya amal kita nih, kurang segala-galanya ibadah kita. Tapi amalan kita, wiridan kita ini tersambung dengan Rasulullah, maka tetap akan menggerakkan berkah dari Nabi sampai ke kita. Ini bedanya amal itu bila berijazah bersanad lawan kada itu. Nah, jadi kita setahun sekali menggawi tapi kita berijazah bersanad tersambung mata rantai kepada baginda Nabi, maka itu akan jauh lebih bernilai di sisi Allah daripada orang yang amalnya kada tersambung sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya ini sudah ulun ijazahkan malam Kamis tadi, cuma karena permintaan jemaah malam Kamis tadi banyak dia kada mendengar karena abut marbutakan wadai. Jadi ulun ijazahkan bahasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ulun riwayatkan hadis tentang sembahyang tasbih ini daripada guru ulun Tuan Guru Haji Muhammad Abrar Dahlan. Beliau daripada Guru Sidin Syekh Muhammad Yasin Padang.
Syekh Yasin daripada Abdul Hasan Ali bin Falih Al-Zahiri, beliau daripada Ibrahim bin Sulaiman Al-Hanafi, beliau daripada Syekh Muhammad bin Abdullah Asy-Syarqi Al-Makki Al-Amir Al-Hambali, beliau daripada Syekh Abdul Razzaq Al-Bakkari Al-Husaini, beliau daripada Syekh Sayyid Ahmad bin Muhammad Syarif Al-Ahdal, beliau daripada Sayyid Hamid bin Umar Al-Munaffir Al-Alawi At-Tarimi, beliau daripada Sayyid Abdullah bin Umar bin Abdullah Al-Hinduan Al-Alawi, beliau daripada Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Nah, jadi ini dulu sanad kita ini sampai kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Ratib Haddad yang kita baca habis maghrib tadi. Beliau itu dalam manaqibnya 60 tahun menjabat wali kutub. Selama 60 tahun jadi Qutbul Ghaus. Jadi berkah kita, berkah nih, berkah sidin sampai ke kita nih. Jadi bila kita menggawi tasbih malam besok, salah satu berkah yang turun kepada kita adalah berkahnya Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad ini. Beliau daripada Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Qushashi, beliau daripada Sayyidi Abul Mawahib Ahmad bin Ali Al-Abbasi, beliau daripada Sayyidi Hisamuddin Al-Muttaqi, beliau daripada Syekh Abdul Wahab bin Ahmad Asy-Sya'rani, beliau daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti. Nah, Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ketika ditanya orang, wahai Syekh, berapa kali pian berdapat Rasulullah? Ujar sidin, ada kehitungan. Karena bila aku ragu-ragu hadis ini sahihkah kadakah? Kutakunin nabi, artinya wahai Rasulullah ini hadis pian sahihkah palsukah? Nabi nama deh. Jadi berkah sidin turun ke kita juga malam besok bila ikut menggawi tasbih ini. Beliau daripada Guru Sidin Ummul Fadl Muhajir binti Muhammad Al-Maqdasiyah, beliau daripada Sayyidi Muhammad bin Ahmad, beliau daripada Sayyidi Abdul Hasan Ali Ar-Raqi, beliau daripada Abdul Qasim Abdul Rahman bin Makdi At-Tarabalisi, beliau daripada Abu Thahir As-Silafi, beliau daripada Syekh Abu Ahmad Ja'far bin Ahmad As-Siraj Al-Baghdadi, beliau daripada Ali bin Thabit Al-Khatib Al-Baghdadi, beliau daripada Sayyidi Ali bin Muhammad, beliau daripada Ismail bin Muhammad, beliau daripada Sayyidi Abu Daud Sulaiman bin Ash'ath As-Sijistani, beliau daripada Abdurrahman bin Bishir An-Naisaburi, beliau daripada Sayyidi Muhammad bin Abdul Aziz, beliau daripada Sayyidi Hakam bin Aban, beliau daripada Sayyidina Ikrimah, beliau daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas daripada Abbasidin, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan ini sanad nang ulun bacakan, dengan ini sanad nang ulun bacakan. Dangari, jangan ikat didangari nah. Ini biasa pulang. Dengan sanad nang ulun bacakan tadi, ulun riwayatkan, ulun ijazahkan sembahyang tasbih lawan pian-pian barataan. Nah, tidak lebih ijazah jangan ngeri digawe. Ibatna ana randaina. Bila sudah beingkot, amun begana sia-sia. Saya kira tagaran nanti segera kakan. Arti digarakan itu digawe. Jangan isuk, malam isuk guring. Gawe sembahyang tasbih. Kemudian ini ada amalan yang bagus dibaca juga malam besok. Pertama, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itu dibaca 2375 kali. Banyaknya 2375 kali. Ini gunanya setahunan karena kita akan Allah beri rezeki yang berlimpah. Allah hindarkan kita dari kesusahan. Allah hindarkan kita dari kesulitan. Pokoknya napa masalah kehidupan ini pasti ada jalan keluar selama setahunan dijamin. Tapi bacanya bujur-bujur la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 2375 kali. Bahari ulun waktu di Martapura haul nisfu saban ini kasakumpul. Nisfu saban sakumpul. Jadi habis maghrib kan baca Yasin 3 kali sampai Isya. Habis Isya tuh sembahyang tasbih lawan sembahyang hajat. Kemudian bulikan tuh berjalan tuh mulai sekumpul ke asrama ulun tuh ulun menyewa di jembatan 2 di Antasan Senur ayah guru jari kasih itu. Jadi kurang lebih 7 kilo saya berjalan betis.
Nah, jadi 7 kilo berjalan mulai sekumpul ke antasan itu. Bisa aku 7 kilo. Tapi ngaran banyak orang, jadi sambil la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Berjalan aja tuh sampai ke antasan Senor Taulihi 2375 kali itu. Berjalan Pak. Berjalan 7 kilo kah atau bisa hampir 10 kilo sok. Jadi malam esok kita menggawi di sini juga. Acara kita habis maghrib bicara haddad, kemudian yasin 3 kali, isya berjemaah, kemudian kita sembahyang tasbih dan sembahyang hajat, lalu tahlil untuk ma'arwahi keluarga kita nang wafat mendahului kita malam besok di sini. Jadi bagi nang jauh, kau boleh berjalan juga. Membaca nang ini, nang kabaruh boleh berjalan aja Jona. Saya kira tahu amun sambil berabah kau aja Bang, tapi kalau mengantuk sambil melatipi kau aja, sambil berjalan apa, tapi amun sambil berjalan kan kada betah taguringan sambil berjalan. Nah, jadi ini tuh putar-putar, putari pesantren ini 1000 kali kau putari pesantren ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. 2375 kali. Kemudian Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya 1000 kali. Mah aja 1000 kali pulang nang ini. Nah, bila angka 0 ujar guru ulun, bila kita kada kawa, ini 3 kali kalau nolnya nih. Kawa dikurangi sabigi nolnya. Nah, kortingannya nih. Ini kan 1000 kali kalau lah. Amalan nih bila angka 0 bejijir, kawa dikurangi sabigi nolnya. Jadi nang 1000 jadi 100. Tak urihing mendengar nih. Pas kehendak. Artinya bagus sih, Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya, ya Allah ampuni ulun, sayangi ulun, terima tobat ulun. Bila kawa 1000 ada kawa kurangi nolnya sabigi 100. Allahumma ghfirli dhunubi wa li walidayya wa li ashabil huquqi alayya, ya Allah ampuni bagiku dosaku, dosa kuitanku, dosa orang yang punya hak atasku. Nah, ini kita mendoakan kuitan, mendoakan orang yang ada hak lawan kita, nang kita kuya, kita sambatinya. Ini kena hari kiamat kita nyaman berurusan inya, karena kita mendoakan inya. Ini penebus dosa kita, kafarat kita lawan inya. Ini 1000 kali juga aja. Tapi ditulis Bang 100 kali boleh juga. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Ya Allah ulun minta mati husnul khatimah. Baca 100 kali. Bila kada kawa kurangi nolnya sabigi. Jadi 10. Bisa memilih yang 10 nih sok. Allahumma yassir li ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mudahkan bagi ulun ziarah Makkah Madinah dan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini 60 awal tahun nah. Ini catat buku hanyar. Buku hanyar masih minta. Kau baca nang ini biar insyaallah ada tertulis kena bila ada haji umrah tuh. Nah, baca 100 kali. Bila kada kawa Bang, kurangi nolnya sabigi. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi qallat hilati adrikni. Salawat dan salam atas pian, wahai patuananku, wahai Rasulullah, pegang tangan ulun. Sedikit benar upaya ulun sudah ulun ni kada ada dan apa lagi nah sudah bila kada pian nah. Bila kada pian yang memegang tangan ulun celaka ulun, adrikni dapati ulun, adrikni dapati ulun. Baca 100 kali atau 10 kali. Ini saya kira ada ittisal rohani kita lawan Rasulullah. Subhanallah mil al-mizan wa muntal ilmi wa mablagh ridha wa zinata arsyik wa zinata arsyik wa la ilaha illallah mil al-mizan wa muntal ilmi wa mablagh ridha wa zinata arsyik wallahu akbar mil al-mizan wa muntal ilmi wa mablagh ridha wa zinata arsyik. 100 kali baca aja apa sekali. Baca 100 kali, 10 kali aja juga. Azan keduanya 0 dibuangi sekaliannya. Yang ketujuh ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Wahai Tuhan yang Maha Pembuka, ya Razzaq, Tuhan yang Maha Pemberi rezeki, ya Alim, Tuhan yang Maha Mengetahui. Ini saya kira dapat rezeki nang hissi, harta, rezeki nang maknawi, ilmu.
100 kali atau 10 kali. Ini nyamannya bila berguru nih. Jadi guru kalau menjelaskan nang 100 jadi 10. Ini nyamannya bisi guru. Amun tahu nang baca aja 100 dia bisa kada amalakan. Cuman nang talapahi nang di atasnya kada ada nolnya, Bang. Nang 2375 kada ada nolnya, lalu harus sempurna komplit. Nang lainnya ayo kurangi nolnya sebigi-sebigi ada Bapak. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun 100 kali atau 10 kali. Nah, jadi ini ijazah dari guru-guru kita. Mudahan kawan diamalkan malam besok.